Nos ta spera cu pronto nos lo tin un minister plenipotenciario. Nos ta den e proceso y tambe e parti director, minister Kelly Cruz, recientemente ta na Hulanda y el a traha ariba diferente posibilidadnan, opcionnan pa nos por tin un Aruba Huis bon reestructura. Mientras tanto, e Aruba Huis di semper ta bou di renovacion. Nos ta spera cu esaki por keda cla den un aña, cu ora cu nos pone tambe un Aruba Huis enteramente reestructura, e por ta tambe den un edificio fisico caminda cu nos tin hopi relacionnan sentimental di hopi aña. Den esaki e acuerdo cu nos tin cu e gobierno nobo entrante ta cu na maart e minister staatssecretaris di Hulanda e nobo lo bin Aruba. Probablemente na april nos mes lo ta na Hulanda tambe cu nos ta haci encuentro tambe cu e parlamentarionan, cu e ministernan nobo, cu minister president. Nos tin un sentido hopi positivo di e gobierno cu ta bay tuma rienda na e momentonan aki, cu nan lo ta hopi enfoca ariba traha cu Aruba entre otro, y mi a haya diferente mensahe caba di e prome minister. Nos ta tin un comunicacion tambe online, un reunion online caminda cu por sinti su interes pa locual ta trata e desaroyo na Aruba. Un apoyo hopi grandi mi ta sinti cerca nan tambe pa e hecho cu Aruba a dicidi cu e area di refineria nos ta bay redestina e area ey pa un desaroyo nobo, un desaroyo prometedor pa San Nicolas, pa Aruba. Logicamente e parti di tank ta keda, tin bia mi ta mira cu tin poco confusion di esey. E tank kinan semper ta, Zeewijk semper ta un parti apart, e operacion ey tin su potencial, esey lo keda, pero ta e parti di e refineria esun cu a base di mocion di de mesa nos ta bay percura pa un limpieza grandi eynanan, ta bay tin un destaho publico grandi. Ta bin tres persona cu hopi conocemento for di Hulanda pa yuda nos con bo ta haci un tipo di destaho publico asina den un forma tambe cu e ta transparente, cu e ta uno cu mundo tambe ta reconoce pa e criterio y normanan cu bo ta utilisa pa un tipo di bidding grandi asina. Y ta bin un bidding tambe probablemente separa, pero esey ta esnan cu ta esnan cu ta bin yuda hunto cu nos expertonan, uno pa invita mundo pa kico ta conceptonan nobo a base di algun criterianan. Uno, e mester duradero, mester limpi, mester sostenibel, e mester algo cu por trece tambe un industria nobo pa Aruba, cu trabounan nobo pa nos young professionals por bin bek. Kico ta e tipo di actividadnan ey cu por wordo proponi na nos pa nos por haci escogencia for di locual ta bay wordo proponi? Nos por sinta akinan pensa saki saya, pero tin un mundo grandi afonan, por tin conan cu nos no a ni pensa mes, cu dia bo pone e destaho publico, nan lo presenta na bo. P'esey e destaho publico ey ta hopi importante.